Malawi Brief. A Sylvester Namiwa amene ndi mtsogoleri wa bungwe lija la SIDED akudzudzula anthu ena amene akumapita ku komiti imene ikuyendetsa kafukufuku ya ngozi ya ndege pa zina zomwe akumapanga makamaka kuopseza anthu. Iwowa awuza anthu ngati amenewa kuti ngati ali ndi mphamvu zambiri akatsegule ame yawo kapena polisi yawo. Namiwa akufotokoza zambiri. Mwayamikira polisi kuti pano payamba kugwira ntchito yotumikira Malawi. Koma nkhawa inalipo yonena kuti apolisiwa mzaka 5 zachakwera ma uniform samapasidwa ombo nalipo apolisi kuvala ma uniform ong'ambika kuti APM mwayamba kwagulira ma uniform apolisiwa ndi sapato fazi mamvesa chisoni kuti apolisi ena makabwereka jombo kwa anthu akampani zina za security mwapitira mwachenera mwapita ku ntchito. Apolisi amagwira ntchito yabwino tisanayambe kwatuma zonyasa za ndale tiyenda tasamalire ndipo ndende pano kuti polisi yathu timakunyadirani andende asilikali mene timakunyadirani immigration timakunyadirani chimozimozi soko MTF. Komabe kumeneko kula anthu ena amene amafuna zisokoneza mbiri ya polisiyo, azisokoneza mbiri ya ameyo, azisokoneza mbiri ya asilikali andende komanso immigration. Ndiyeno ino democracy amene azipanga zimenezo tidanena pacha kuti tizibwera poyera. Transparency and accountability sikuti timangopangira anthu andale okha wina aliyese. Ndithokoze kunena kuti Malawi mukumabwera poyera mukumatikayira mautenga tidapanga press briefing yomaliza ku Blantyre kumene tidasindika kuti tibwera ndi naming and shaming. Ndithokoze kuti we have colossal evidence, we are being overwhelmed. Tingodikira commission of inquiry nanga sipano focus ili kumene kuchako ikatha atiyamba kuti aminisa akuti mwapanga zakuti ngati mukususana nafe tiyeni ku court tikakumana konko. This is the only way imene tingalikonze dziko lino. Ndezulo ndimayenda mtaunimo anthu ena makayikira kunena kuti Malawi sazakonzeka. I want to assure you kuti Malawi akonzeka. The time is now. Koma Malawi sikuti ankonzani munthu mmodzi tiyeni tigwirane manja. Maso athu tisayang'ane kwambiri mogwiriziratu anthu andaleya tiyeni tiziyang'anana indwine kuti tichitapo chani. Tifaka ndinene pano kuti aliyense amene amayang'anira zinthu zolakwika ameneyo akuthandizira kuti zinthu zisokonekera. Pomaliza penipeni tisanabwere ku nkhani imene tabwerera pano nkhani ya mafumu magwira ntchito yabwino timakunyadirani koma zikuoneka kuti mafumu ambiri mukuzunza anthu. Zikuonekera pa nkhani za malo chonde nkhani ya maloyi tiyeni chilungamo chioneke. Ndikamakamba apa ndikukamba nkhani za malo za kuchikwawa anthu akakamizidwa kumene kuti apereke malo azili manzimbe. Tikukamba za malo kumachinga uko chakuna yuchiko anthu akalima mpunga mafumu akumatenga gawo kumalipira kukhanga kulipira ku MRI. Zimenezi ndinene pano kuti zilipoyera komanso madera amene mukumana ndi nkhanza kuchokera kwa mafumu musakhale chete ino ndi democracy. Ndina anena koyambirira muchakunena kuti zokambirana azi nzofunikira kwambiri zofuna kuti Malawi inanse amve andi padakale pano pamwina amene watalikira nkodoleni abwere pano amene sangakwanise kumvera pano tikuchitika pano mwaponyere link aimvesere. Ndinawerenga chifukwa chokuti anthu ena chiyankhulo chathu chimene timayankhula timamvana samachimva ndifake ndinawerenga chikalatachi mu chiyankhulo cha Samunda pano pamundilole ndiombere mkota pa zimene ndimawerenga. Chikalata chimenechi chatulutsidwa lero lachisanu pa 3 July chaka chino cha 2026 ndipo chili pamutu onena kuti asiyeni a komiti ya nyumba ya malamulo agwire ntchito yawo. Bungwe lanu Malawi, bungwe la SIDED ndilokhumudwa ndipo ladabwa kuona kuti pala anthu ena amene akuyesera mwadala kuti asokoneze ntchito yabwino imene olemekezeka awota Nyamilandu Manda ndi komiti yawo yonse akugwira yofufuza kuti chidachitika ndi chani pa 10 June 2024 ku Chikangawa pa ngozi ya ndege imene idatilanda wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Claus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Mosapindira ndevu mkamwa kapena kuti mosapshatira sizololedwa ndipo sizikuoneka bwino kunena kuti ena ake azipita kumene chako mosimbwa muonekera ndi kumakaopseza anthu amene akugwira ntchito imene Amalawi maso awo ali pamene pacha. Ndinene kuti komiti yonse ija ikusogolera Amalawi 23 million amene mpaka na pano sadapeze mayankho pa ngozi imeneja. Choncho kupita kumene uja mwamatama
moyerekeza kuti muzikaopseza amene aja ndizosakoma ndizosakhala bwino ndi chimodzimodzi kuyerekeza ngati kuti kuopseza tonsefe amalawi 23 million amene timalipira msonkho komanso amene timavota. Mumayeneka kuti mudziwe ino amene mukuyerekeza kuti mungathe kuopseza anthu kuti simungakwanise kuopseza anthu zimene zikuchitika kumene kuja nchimodzimodzi ngati stima. Aliyense amene anayiona treni ikayamba ikamathamanga palibe ndi munthu mmodzi yemwe amene angazithambe kunena kuti akhoza kukayimisa sizimatheka. Ndipo komiti imeneja yanyamuka amalawi mboni. Lero lino amalawi dziko lakhala chete lachitabata fa amalawi maso awo ali pa kanema, maso awo ali pa wireless, maso awo ali pa manja kumveserera kusatira ndi chidwi kuti ampeze mayankho pa ngozi imeneja. Chifukwa chimenecho timafunanso mutilole tikumbuse mtundu wa amalawi kunena kuti palibe ndi mmodzi yemwe amene ali pamwamba pa lamulo. Tonse amalawi tili pansi pa lamulo. Kaya yomwe agwira ntchito ya usilikali, kaya usilikali wake ndi wa ame, kaya usilikali wake ngwa polisi, kaya ndiwe usilikali wa ndende, kaya ndiwe usilikali wa uona zolowa nkutuluka anthu, aliyense tonsefe tili pansi pa lamulo. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Koma ndikuziwa kuti anthu ena akumazimva kuti ali nkuthekera kuti angathe kuopseza komiti imeneja chifukwa chonena kuti kwa nthawi yayitali muzina la chitetezo cha dziko talolera asilikali kumapanga zimene akufuna. Nkuzafika pano tifuna ndikuuze ndikunena kuti ndalama zimene zimapita ku nthambi zosiyanasiyana sizimapangidwa kauniuni, sikumapangidwa audit, amapanga zimene akufuna. Kwa nthawi zambiri ndimafunanso mudziwe kuti ngakhale zigamulo za ku khoti kumene kuja sazivomereza. Koma chimene amayiwala nchonena kuti kumene ndalama zimene amagwiritsa ntchito ndi za amalawi, komanso nthambi imeneja idakhazikitsidwa kuti izitumikira amalawi eni yake. Koma ndinene pano kuti amalawi eni yake amayilemekeza gulu la nkhondo lawo, amalemekeza magulu onse achitetezo a mdziko muno. Koma kulemekezako sindiye kuti ndi mantha, koma ndimene zitumenika kuchitikira. Choncho mene zimakhalira ulemu kuti anthu apitirire kukulemekeza, iwenso umeneka kuti uzalemekeza anthuwo. Fandanena kale kuti nthambi zonse zachitetezo zimene zili mdziko muno zimatumikira amalawi, ndipo malamulo alipo wotera kuti azitero, komanso zimagwiritsa ntchito ndalama za amalawi. Choncho anthuwa azitilemekeza, komanso azikhala okonzeka kubwera poyera kuzayankha mafunso ndi kuzachita kauniuni. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akunamizira nkhani ya chitetezo cha dziko kunena kuti azipanga zimene akufuna za mtuzu zosakomera dziko. Tikukhulupirira kuti kauniuni amene akuchitika pano ndi umboni okwanira kunena kuti nthambi iliyonse ya boma ikuyeneka kumabwera poyera, kumapanga zinthu zake poyera, komanso mosabisa kanthu. Pamene anthu ali ndi mafunso omwewanso azibwera poyera ndi kufunsidwa ndipo aziyankha. Ndanena kale kuti tikuombera m'manja komiti imeneyi imene akuyisogozera wotanyamira anthu manda kunena kuti nkoyamba kubwera akuona akuluakulu a asilikali ankhondo aku MTF kubwera kuzayankha mafunso. Koma sikakhala komaliza zinthu ngati izi zizipitirira. Imeneyo ndiye ndi democracy. Ndimafuna ndichenjeze pano kuti mu ulamuliro wa democracy kulibe nthambi ya boma imene imazipangira zinthu ngati kuti iyoyo njoyima payokha kuposera pa mphamvu zonse za boma. Choncho ndi waziwise anthu amene kuti amene akuyitanidwa kuti akaonekere pa komiti imeneja kunena kuti asapite ndi mtima wonena kuti akaopseze anthu. Padakali pano pa amalawi adasintha, amalawi afuna chilungamo, mupite kumeneko mukayankhe pa zimene mukuzidziwa zolinga kuti amalawi eni yake amene akulipira misonkho imene magwiritsa ntchitoyo amve choonadi, ndipo mwina nkuteka kuti nkhani imeneja anthu apeze polirira kapena kuti popikutira misonzi. Chifukwa cha chimenecho m'malo mwa amalawi wonse akufuna kwabwino ndimafuna ndisindike kunena kuti akakuitana ndi kumene kucha musakazitayise nthawi kumaopseza anthu, simungaopseze munthu. Ndibwereze, akakuitana ndi kumene kucha musamakayerekeze kuzitayisa nthawi kaya utundu wanu ngotani, koma sinu munthu wankulu kuposa lamulo. No one is big than this country. Choncho mukapita umene mupite mukayankhe mafunso. Komanso timafuna tikuziwiseni akomiti kuti amalawi onse 23 million ali pambuyo panu. Chifukwa cha chimenecho palibe ndi mmodzi yemwe amene angakuopsezeni. Komanso chifukwa kuti mukugwira ntchito ya dziko motumikira malamulo, wina aliyense, ndibwereze, wina aliyense amene mungamufune mumuyitane. Kaya munamuyitana palinso kuti akayankhe, mupite mumuyitanenso akayankhe mosawerengera makani yake. Chinthu china ndimafuna ndinene kuti mdziko muno
this is not a banana republic, tili ndi malamulo, ndiye msiku la lamulo timalemekeza malamulo, tikupira kuti mmene tikuyankhula pano tili ndi commander in chief, tili ndi nduna ya zachitetezo, tili ndi mkulu wa asilikali ankhondo, tili ndi mkulu wa polisi, ndiyeno muziyang'anisisa kuti kodi anthu anu akamabwera kunjaku akuyankhula motani. Sitingakhale ndi dziko lonena kuti asilikali athu anthu amalemekeza koma azikachita mwano poyera. Ndiye ngati asilikali akuluakulu akuchita mwano poyera pa kamera, kumbali kwa kupanga zotani. Ngati akuluakulu ankhondo amene akudziwa kufuna kusunga mwambo akuopseza anthu poyera, kumbali kwaza opseza motani. Ndinene pano kuti ku Malawi nkhani yopsezana tidathana nayo pa 14 June 1993 pamene makolo athu adasankha ulamulo wa democracy. Ulamulo wa democracy umafuna kupanga zinthu poyera. Ndiye kwa amene akuziwa kuti ali ndi mphamvu kwambiri kuposa MDF, mwina kuli bwino apite akayambise gulu lake la nkhondo. Fa emuyo ndi Malawi. Ndifake pa uniform iliyonse ya asilikali pamakhala mbendera pamenepo kusonyeza kuti akuyimirira a Malawi. Ndiye ngati nthawi yafika yona kuti tifusane mafunso, muyankhe mafunsowo osati moopseza anthu. Kuopseza komiti imeneja ndi chimozimozi kuyeserera kuopseza a Malawi 23 million amene amalipira msonkho umene amagwisa ntchito wa Ameko, amene amalipira msonkho umene amagwisa ntchito ku Polisiko, amene amalipira msonkho umene amagwisa ntchito ku Ndendeko, amene amalipira msonkho umene amagwisa ntchito ku immigration. Ndiye tinene pano kuti a Malawi akufuna mayankho, ndipo aliyense pano akukhutira ndi mmene kafukufuku akuyendera. Mayankho aja akupezeka, ndipo mayankho aja tiapeza. Chifukwa chani? Ndakhala ndikunena mbuyo mukunena kuti nkhani ikwenera kuti ifike kumapeto. Chifukwa chonena kuti ngati nkhani isifike kumapeto, pasi ngopeza kuti kagulu kena kaike ka anthu kungokhala kugwizana kuti wakuti asowe munthu nkusowadi. Sitikunena kuti anthu anagwirizana, koma tikudikira kunena kuti kumene kucha kubwere mayankho pa mafunso amene tili nawo. Mwamva mabanja okhuzidwa anthu osiyanasiyana mpaka na lero zaka ziwiri zapitapo koma mafunso adakali nawobe. Ndiye mukamapita omwe kwa opseza anthu mufuna kuti mafunso akayankhe ndani. So ndibwereze kuti palibe ndi mmodzi yemwe amene ali ndi mphamvu zoopseza komiti imeneja, palibe ndi mmodzi yemwe Malawi muno amene ali pamwamba pa lamulo, palibe ndi mmodzi yemwe amene akuganiza ngati kuti angasinthe kapena angayiuze kuti yazochita. Chisanzo chake ndi train. Anzathu amene munayiona ku train, amene simunayiona ku train mpange Google. Train chikamayenda chanyamuka kuti chiime amachita kuyimba hutala pafupi 5 kilometers. Kuyamba kuponda mabreki kuti chikukatani chikukayima. Ndiye komiti imeneja amene akusokuzwa ndi Walter Nyamilandu Manda yanyamuka. Amene akuganiza ngati kuti angayimise akunama. Kuganiza kuti muyimise komiti imeneja, it is as good as thinking kuti you can threaten the 23 million plus Malawians. Sizoona zimenezo. So tinabwera pano kuti tingoуza napo zoona chifukwa anthu ena mmazinamiza muleke kuzinamiza chilungamo lendo luchiyenda ngati madzi andichoona amalawi achiona ndipo ife ndokondwerwa kwambiri fa zimene tinkafuna ife zina kuti kafukufuku chachitike poyera zimene uzikutani zikuchitika aliyense akuziona. So akakuita nani pepani musaopseze anthu aja sabwerera mbuyo. Amalawi adasintha tiye ndizipita chisogolo mulamulo democracy chine chiyo chamapanga choyera. Komano nthambi za boma, nthambi za chitetezo ngati MDF, nkhani ya accountability, nkhani yofusa mafuso ndiyo funikira kwambiri. Chifukwa nthambi ndiyo funikira kwambiri ku chitetezo cha dziko lino. Ndiye iwonso azikhala pa sogolo kumapanga zinthu poyera, sikuti azituuza za mapulani akunkhondo ya. Koma izi za straightforward, ndege general yanu. Ndiye lero simungabwere mukanene kuti muzipanga makani kuti anthu asakufuseni. Sizoona ayi. Ili democracy mafuso mufusidwe komanso ine mukanakhala okondwera kunena ku nthawi yakwana kuti chilichonse amalawi achione ngati pali zinthu zofuna kuti dziko likuthandizeni dziko lithandize fa misonkho imene mapita kumeneko olipira ndife inu ndine amalawi ife. Choncho mupereke chitsanzo chabwino kunena kuti ndizofunikira mulamulo democracy ame kapena nthambi yonse ya chitetezo izitumikira nzika zake mwa ulemu komanso mosunga mwambo. Sindili ndekha mungagawo che blanket. 30 seconds, we don't have all the time on earth. Zikomo kwambiri. Timafuna tithokoze bwana APM potipatsa inquiry imeneyi. Ntchito ikugwirika amalawi akuona chifukwa inquiry imene ankayifuna amalawi ndi imeneyi. Zikomo kwambiri. Abitisidedi anthu anakusowani ngutheka kuti
tingatisiripasani mpata mukakauche blanket. Ya zikomo kwambiri akuluakulu inquiry timaifuna ija ndi imeneyi yatipeza ndechonde tisauchezedwe kapena kuchita mantha pamene tili ndi mafunso mayankho oyenera kuti tikayankhe kumeneko munthu aliyense asatiopseze ife nda Malawi zoomberana kuno kulibe tiyeni tinene chilungamo chimene tikuchidziwa mulungu chilichonse akuona zikomo kwambiri kuyankhulatu kopanda chigamba straight to the point napasa ma 30 seconds. I was checking aliyese wagwisa ntchito less than 20 seconds. Akuluakulu nkhani nditambwera pano ndiyokhweka mwamva anthuwa amalawa kukondwera chinthu chimodzi chimene anachosera achakwera pa mpando tinene apa monso musapindira ndevu nkhani yake noti amayesera kuti abise zoona ndiye anayesera koma ulendo uno sizitheka chiona chonse chibwera pa mbalambanda. So uno ndi msonkhano wathu la nkhani ndikuziwa kuti muli mafunso ndikuziwa kuti ena mwakondwa ena mwakwiya koma imene ndi seeded. Just bear with us. Mwina mawa tizayankho zotu zikukomeneni koma kwa lero tinabwera ndi uthenga umenewu. So allow me to open the floor for questions in case you have any. The floor is open. As per tradition, you be identified, you introduce yourself, then we'll give you the liberty to ask or fire your questions. Yes, tiambiri pamene. Zikomo kwambiri ine Imon Piringo kuzodiac funso langa ndilo ngono kwambiri mwanenapo kuti mapeka chitsanzo cha akuluakulu ena IMDF amene mukupanga aleji kuti amapanga intimidate amamembala a committee aja pofusidwa. Are you in a position yoti mutha kutuuza kuti which one poti kumalo kuja kwaonekera akuluakulu IMDF ambiri sabata imene komanso sabata atha mutha kutuuza kuti ndi ati amene mwina amaopseza akamayankha mafunso awo. Zikomo kwambiri. Funso kwambiri meje mavuta pamalayi panopa anthu amene munapasidwa mphamvu kuti mukhale mipando kuti mukhale atsogoleri amalawi maona ngati anthu opusa ndifa yake mapanga zanu mosaganizira amalawi. Someone told me kuti there are some sectors of this society that look down upon Malawians as if they are daft. Amalawi timangosunga ulemu. Amalawi si anthu opusa. Ndi kuyankha funso lanu bambo Piringo ndinena kuti amene amaopsezera akodziwa ndipo mmene ndabwera pano akudziwa kuti ndi iwowo andi uthenga waulandire. They should stop. They should stop. Ife asilikali athu timalemekeza ndipo asilikali athu ati kwa abwino kwa mbiri yawo timaombera m'manja koma kuli asilikali ochepa bad apples afuna aononge mbiri yabwino ya asilikali. Ndiye ngati aona kuti they are too powerful ndiwo ndi akulu angochoka kwa akayambise military yawo. Ndifaje mashule kuti Malawi Defense Force, Malawi Police Service, Malawi Prison Services, Immigration and chito se Malawi. Ndiyeno kula anthu ochepa which they think kuti they are powerful, they think kuti they can threaten and they can get away with impunity. Not now. So amalawi wakwaziwa and amene amapanga zimene zonso pano akuzidziwa and akuziwa kuti ndikunena iwo you better stop. Kuti muziwe kuti amalawi they are not daft. Kuti amalawi sopusa mangusunga ntendere koyika maliro kucha zidatengera ambuye Thomas Luku Nsuse msemoni yawo kunena kuti amene matenga zikwanje siyani amene matenga miyala siyani pana kwati miyala pamene pacha. I want to tell you this. So ngati nthawi imene Malawi nasunga bata koma anali ndizokwi anali atakwiya what can stop Malawians kuti akwiyele? I'm not teaching them kuti akwiya ayi. If we are a civilized society, we are a democracy, ndiye wina wake asimaganize ngati kuti this is a military rule. Hayi. Tindi president, tindi nduna. We are not a military state. Neither are we a police state. So, kantima timanga koma zimvaka. No. If you think you are big, go and start your own military elsewhere. Not in this country. Ija ndi Malawi ndipo timanyadia ndipo ndiombere mmanja pano. Asilikali athu ama MTF timakunyadirani. Kuma kula anthu ena ake kumene koko uzimva, kumaona ngati kuti they are above the law. No one is above the law. So, bwana Piringo akuziwa amene apanga zimenezo and uthenga waulandira. Zikomo kwambiri. Panaliso zanje pamene. Yeah, ine Robert Mbete wakuchokera ku Wide Cement. Timafuna tinangomva ndemanga yanu. First phase yata ya inquiry ina ikubera mu August. Choyambirira mukafuna kuti mukuona kwanu yaenda motani kumaso kupita chitsogolo ndi mbali zimene mukuona kuti committee iunike mu bwino mozama kuti mina pasakhalenso zopinga zina zimene mina mwazipanga observe mu first phase ya inquiry imene. Zikomo.
mmene analalikira ambuye Thomas Nsusa siku lija kunsipe kuja ananena kuti mmene ngozi imachitika ambuye analipo mpaja, Mulungu analipo mpaja, anaona. Lero ukulu wa Mulungu kuoneka. Ukulu wa Mulungu unayamba kuchitika pa 16 September 2025. Makosa na jaru sama ziona kuchokatu. Koma zanjala manja la Mulungu adawachosa. 10 kulo kumene makwana 10 kulo kumama wanalata chokatu anthu aja. Kwina kwa mangudikira confirmation. Ndiye lero mosokozo ndi awota Nyamilandu Manda mmene mnyamula anyamata achina njawala akugwira ntchito yabwino. Mzimu woyera kumakhala pompaja. Amene akuyesera kuti azikhala ngati kuti azithira mazi mukwawo naso ntchito yake ndi ganyo wawa kwambiri akumavutika fa kulimbana ndi mzimu woyera. So chizungu yake ndi kuti so far so good. Koma mwina poti timayankhulira Malawi watiuza kunena kuti akonze pakuti komabe tikanapempha kuti mukayang'anisa nkhanicha ikubwera ndi background ma political sentiments and pronunciations chikuyambira cha ma 2021 afunikanso kuti apangidwe analyze. Mukayang'ana nkhanicha ifa ikukhuza anthu andale chifukwa chimene tikufuna ife ndiona kuti pakamatha pamene pajapo Malawi yense aombe mmanja kuti oh yes tinali ndi anthu amene amakonda dziko lawo amene anagwira ntchito mosokozedwa ndi awota Nyamilandu Manda. So far so good. Zikakhalapo tizibwera monga mmene tachitira pano taona kuti anthu ena ake amayesera kuti azoopseza tifake tabwera pano kwauza kuti ayi zimenezo yayi not in a modern day democracy. So far so good. Zimene tachiona chimene choopsezacho komanso mwina anthu ena kunena kuti aonjezere fa kunali ma zoyankhula za ndale zimene anthu amayankhulazi azibwerese pamodzi azilumikiza zione kuti sizikuyankha pa mafunso ena amene Amalawi ali nawo. Tikabwerapo chosamwisa this is why timana kuti seeded ndi Amalawi tizabwera tizayankhula. Joseph Mazizi, Capital FM. Anamiwa mudaonetsa chidwi chokuti nanunso mukhoza kukachitirako umboni ku komiti imeneyi kuti muli nazo zina zimene mungakayankhule zothandizira kukafukufukuwe. Chilakolako chimenecho chikadalipo kapena basi pamene pafika apa mwakhutira zambiri akuyankhulira anena mukadali nchilakolako choti mukayankhule ku komiti imene olo kapena nanunso mwina muchita mantha kufikira pamene poti mungakalankhule pagulu limene lija ndi kukalandira mafunso amene akumafunsidwa pamene mufunabe kukalankhula ndi komiti zimene mukudziwa zokhudzana ndi ngozi imeneyi. Mwina kungonjezerapo inu ndi mmodzi mwa anthu amene munasankhidwa nthawi imeneyo kuti mukhale nawo membala wa komiti imeneyi. Zisanayambike zonse munapezeka kuti nthawi imeneyo that is not committee koma imene inkachita inquiry nthawi imeneyo munapezeka kuti mwazitaya. Mwina Amalawi nkukhalanso ndi mafunso kudzera mu komiti imeneyo kuti mwina mukafotokoze kuti munazisiranji mukaona chani. Mwina pongonjezera funso kuti mulokonzeka kupita kumeneyo ku Ikamalo Phase 2 ikuyamba August. Zikomo. Amazizi mwapanga serious allegation. Mwana kuti ndaonesa chidwi. Chidwi changa chinaona kuti from the way to go chilungamo chioneke. Itangochitika ngozi jatina anena kuti kwina kuli konse kumene mungapite plane crash is a material for inquiry. Ndiye tidakokana mukuziwa inu mboni kuti commission of inquiry ikhazikisidwe. Commission of inquiry ikhazikisidwa ndinapita ndinalumbira ndinayamba kugwira ntchito zimene ndaonanso ndinanena kuti ndinali Sunday ndapanga press briefing ndikupita mu commission of inquiry ndanyamula mafunso anu a Malawi amene muli nawo. Koma chimene tikufuna ife popeza nkhani tikupangira Malawi nkhani misonkho tikugwisa ntchito ndalama za Malawi amene ali mafunso ndi a Malawi tichite poyera. Phiri mazuwa mavunkomola napalamula mavunkomola wa now so fine I cannot be part and parcel to this and I predicted kuti they wanted to make a cover up sizina take. Lero mukamvesera zimene zinalembedwa in that sum of a report ifa nanena ndipo sindibweleza pano kuti anthu amene aitanidwa ananamiza mtundu wa Malawi a commission of inquiry imene ichana isiya ichi pa Malawi kunama utatenga utalumbira ndi mlandu anthu amene akayankhe mlandu tisayang'anire kuti mulali ndani. Ineyo muli amonsinyo mene muja mapemphera nawo limozi amonsinyo Patrick Tawale alimene muja nasiya momuja osaja itanidwa akayankhe they lied kunama ndi kuchalichi amalesa malamulo a Mulungu usapereke umboni waboza
kudzikonso amatera anthu amene ananama, so anthu amene yayitanidwe. Za ine pachichewa pali mawu, ine simakonda kuzombera m'manja. Ngati komitiyo, ngati amalawi ine ake ataona kuti pali china chake chimene akuganiza kuti koza kukathandiza, ine 24/7 ndilipo, ndizapita mozichepesa. Kwathu ku Katolika ku amati ife ndi antchito chabe. Mukatifuna, mukatiitana, tibwera. So chikakomera amalawi eni ake, chikakomera komiti aja kundiitana, ine ni ndani kuti ndikane. Koma zoti munene kuti ndinapanga express interest, ikoma uni maganizo anu. That's the beauty of democracy. You are entitled to your own opinion. I cannot ndisiye chizungu. Ndisakuloze njala chifukwa kuti muli ndi maganizo anu. Mwina mmene mmaonera maona kuti mkulu uyu amakhala kuitana kuti apite mu commission of inquiry. Bambo Piringu munaonjezera komabe ndine munthu ndinayiwala ndikumbuseni munaonjezera kuti ndifunso lanu tiyankhe. Mwina anthu nkufuna kudziwa kuti chifukwa chani munasiya osachita nawo inquiry imene ija kuti mwina akomiti awa ngakufunsenso zimenezo kumukapita kumeneko ndiye ndinokonzeka kupita kumeneko mwina kamayamba phase yachiwiri ya inquiry imene. Ine ndokonzeka ngakhala tano kuti mbanda kucha olatana kuti mawa olatanza kuti ine zakakhale kumeneko kwa 24 hours ndizakhala ndimakhupeta Mulungu anandidalisa ndi memory yamphamvu china chilichonse chimene chinachitika kuyambira ngozi imene yachitika zimene ndikumbukira ndikhonza kukagawana ndi mtundu wa Malawi koma zidalira kuti kuda komitiwo akuona kuti ndili ndi china chake chofunikira, so ndikukhupira kuti ndakuyankhani. In the interest of time muli ndi pasalira chabwe pali anthu amakamba kunjako kuti anamiwawa anagwirako ntchito ndi mtsogoleri wa dziko lino wapanoyi. Mwina anthu akukhulupireni bwanji kuti zonse zimene mukamba apa sanakutumeni achipani cha DPP kuti mwina poti zimene zija zinachitika nthawi ya chipani chene chija tatiyankhani pamenepo? Zimawawa chifukwa chokuti sine ndekha amene ndinagwirapo ntchito, anthu agwirapo ntchito zosiyanasiyana, anthu ambiri koma funso imene simafunsa komabe ndikudziwa mmapangira kuti ine ndi mmodzi wa inu. Sindikukhulupirira kuti lero kuzafika pano ndizipanga defend kuti chani amalawi ene yake akudziwa amalawi azitikhulupirira osafuna kukhulupirirawo. Ndifakenso lero kwathu ku Katolika ndi siku lokumbukira Thomas Woyera, siku lero timakumbukira anthu amene amakayikira kupanga zinthu, so anthu amene alipo koma apiringu ine amwe patriot, ine I mean well for this country, and mutati muyang'ane kwene tinayambira akanakhala kuti amalawi timayenda amene tikuyendera limodzi dziko litita lisintha. Koma ndinene kuti ndakamba kuti zonali town mushopu inake nauza anyamata kuti siku nalake Malawi tizamukonza fa amene amamuononga ndi anthu ochepa. Mistake imapanga inu ndine amene timavota amene malipira sonkho ndikukhala chete kumaombera m'manja zinthu zolakwika. Sidedi simaombera m'manja chilichonse chimene chili cholakwika. Munthu amene amazunza amalawi sangakhale bwenzi la sidedi. Amalawi ene yake ndi mboni. So zimene tabwera apazi tatumidwa inde koma atituma si DPP, atituma ndi amalawi amene aona uve wa anthu ena ake achibwana amene akuganiza kuti chifukwa kuti ndi akuluakulu kwa ameko ali ndi mwayi opseza wina aliyense. Sizoona zimenezo. Tizipasana ulemu, tizilemekezana. Ndalinakale kuti MTF yathu asikatu timakunyadirani koma kuna anthu ena ake ochepa amene ndi zifukwa zawo andi asilikali inanso abwino zimene ziyamba zima amadana nazo. Fa asilikali eniwo ali ndi ma issues yawo amene samapinja ndi anthu akenso ndi omwe awawa amayankhula mosimbwawa. Ndiye tinabwera pano zangu chenjezana. Sindikupira kuti zimene zino akanga kutume ayi komabe mwapanga bwino kufusa iwo ku DPP uko makamaka president wa DPP pano sin president wa dziko ndi amene ali commander in chief wa armed forces. Ndiye mwinanso aziwe kuti anyamatanu akupita mwaka opcheza anthu uko. Now I think this is the material for his interest and nothing. Kuchoka pa commander in chief tininso ndi minister of justice, not justice, minister of defense. You should know kuti anyamatanu akupita mwaka opcheza. Ndiye funso kumanena kuti ngati akuopcheza poyera on camera live kumbali kwa kupanga zotani, kumbali kwa kuyankhula zotani, ndiye apiringu munene kuti zimene zatituma ndi DPP ndi amalawi ene yake amene akufuna kuti khalidwe ili licheretu. Mwina funso mene kalolo maliza we don't have all the time on earth. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Ndimangofuna kumva mbali yanu ngati seeded kuti komiti ya inquiry iyi inatulusa
list ya anthu amene afuna kuti akumane nawo mwina ngati seeded mungakhale ndi malingaliro akuti mwina mungalangize komiti mwina anthu awa atakhalamonso muli ndi lingaliro kapena mayina anthu amene mukuona kuti atakhalamonso mu gulu loti akankhe nawo mayankho komiti imene izitokhala bwino zikomo kwambiri. Ndikuziwa funso pene kuli kulowera nkhani yonse yakugwera pa achakwera apita afuna asafune akapita musadandaule ndimaziwa koma ndimafuna ndene ichi kuti sikuti sachakwera okha achakwera Moses Kunkuyu Richard Chimwendo Banda aliyesa akuziwa kuti akuyeneka kuti iwonso kumene ali kuziwa pano tikuyankhula pano akaonekera kumene kuchako koma nkhani ndionena kuti ife ndiokondwa mukayiona nkhani ija ikuyenda mwanthambi mpaka nati tifika tiaziwa anthu amene anafika pamalo pacho koyambirira ife tanena kuti nchidwe opcheza nawo sitilolera tinabwera pano pafa kuopchezana kucha amafuna kuti anthu achaziwopa azinjenjemera we munthu sunga pasidwe mphamvu ndi nyumba ya malamulo kwanu anthu anakusankha a president kuvomereza speaker wa nyumba ya malamulo kuvomereza olemekezeka a Suleiman anthu anakalumbira ndikuwera amene kuti wina akaganza kaopcheza that is archaic thinking. Malawi is a democracy. So, kuyankha funso lanu tani nakali kuti aliyesa amene atamfune akatani kumene uja akapita ndipo tithokoze pano taona amene amasowa uja pangolini uja anapezeka anali kumeneko pa vicho uyu Zamba ndiye amalamisa anatipasa uthenga kuti mapanga mu mafusafuso labwino kodi nkhani ya amalisi hotel anazemba pati Zambayi so akufunikanso Zamba uja ababa balibe munthu amene anganene kuti angazembe wina aliyese amene kumene jati mfune wina aliyese mchule apite kumene uja koma sizofuna kuti tizine kuti auje ndi auje izikhala kuti nkhanija tikuyilondola nkhani ndi mafuso ede akafuso kuti apa zidatere bwanji angatiuze ndi yakuti angatiuze ndi yakuti tilondoloze muona kuti chilungamo chiziwika koma akulu manena kuti nkhani maziweruza yokha nkhani yazitani yaziweruza ndipo ikuziweruza so ife pende akhala pano ife ndi anthu okondwa ndife amfulu ndifake mukandiona ndikuyankhula pano mosatekeseka you know why this is a democracy koma anthu ena kama yesera kuti azipanga tawo amaganiza ngati kuti anthu tikuona kwambiri ndipo timaona anthu akakhala ulemu musamatenge ngati opusa amalawi ngaulemu koma ikafika nthawi kunena kuti afuna apange chinthu chawo amachipanga ndibwerezanso uthenga wazulu nawuza anthu ena ake kuti izafika nthawi tizayamba kulondoloza ndalama zathu anthu amene akusokoneza ziko ndikuliziti tiwadziwa anthu amene asunga ndalama za Malawi tiwadziwa tizayamba kulondoloza inu ziko litizalikunza sooner or later Malawi will be a better place for everyone to live in because tikuphunzira timene tafika pa inquiry zimene kutionesa ndi zina mmene tikamachoka pa stage imene sitibwerera pambuyo we are progressing we are moving forward thanks to the advent of the social media zobisa kulibe komanso ndikuthokozeniso atolankhani mukugwira ntchito molimba mtima ndikuziwabe kuti kuli atolankhani tina tapasidwa tindalama ndalama za magazi koma you not stop this train tikwaona tu ma story mukulemba tikukuonani musabi I mean you cannot hide this is a very small country we know kuti uyu wapasidwa ndalama uyu watere koma akupasani ndalama za magazi muvutika nazo unless it is very burning because tinaseka ine ndi Bright Lunda ku Transworld Radio TW Malawi ukamba nkhani kuzana ndi mwina chitetezo mamba zota komitiwa apasidwaso mwina chitetezo chapadera malingana ndi zomwe zikuchitikazi zotina kuti mwina palena amene afuna kusokoneza kafukufukuwe inu mwina somubwera pamenepa mwina simukuopa nanunso mulibe mantha kapena nanunso mukuzofunikaso chitetezo tifune tisafune aliyense azafa no one will come out in this life alive aliyese pamene wakhala pano aliyese amene akutimvera pano iyeyo ni mboni kuti kwawoko monga ngati mtandifusa ine apwiya amwana muwa amene ndimadalira kulibe tinakayika uko so inenso sikuna lake ndizapita nzakagona kumene koma chimene sinimafuna ine akamawerenga mitumbira ya anthu opusa mtumbiro wanga azodumpha I'm not a coward and